Республикипе кун пекки пӗрре, Раҫҫейре вара пиллӗк. Сӑмах пенсионерсене пӗр-пӗринпе хутшӑнма йӗркеленӗ центр пирки пырать. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ ӑна Ҫӗрпӳ хулинче уҫрӗ. Унӑн ӗҫӗпе чӑн малтан республикӑри пенсионерсен пӗрлешӗвӗн хастарӗсем тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗҫ. Пӗрле пухӑнса тӗрлӗ ал ӗҫ тума ҫав тери кӑмӑллӑ. Халӗ Ҫӗрпӳри аслӑ ӑрури ҫынсем хулари пенси фончӗн клиент служби ҫумӗнче вырнаҫнӑ центра кашни кунах ҫӳреме пултараҫҫӗ. Полина Андреева 21 ҫул ӗнтӗ тивӗҫлӗ канура. Кашни куна усӑллӑ та кӑсӑклӑ ирттерме тӑрӑшать вӑл. Центра хаваспах ҫӳрӗп тет. Валентина Кузнецова вара ал ӗҫне ӑста. Хӑй мӗн пӗлнине ыттисене те вӗрентет. Ку чӑлха нускине хӗрарӑмсем хӑйсен тӑванӗсем валли ҫыхаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксем валли те хатӗрлеме шутлаҫҫӗ. Чи кирли – пӗрле пухӑнма вырӑн пурри. Кунта мана питӗ лайӑх, питӗ килӗшет. Ӑшӑ, ҫутӑ, таса. Эп даже паян кӗнекесем унта пӑхрӑм, журналсем, тем тӗрлӗ журналсем пур. Эп даже тӗлӗнсех карӑм. Мӗн кӑна ҫук, мӗн кӑна туман. Эп ӗнтӗ шкулта ӗҫленӗ чухне малтан шахматла та выляма юрататтӑмччӗ. Халь ӗнтӗ вӑхӑт иртнӗҫемӗн манса кайнӑ. Халь ман вот тепӗр хут ҫав шахматла выляма вӗренес килет. Мӗншӗн тесен внучка пӗлет-ха, но вӑл ытти мӗнсе ҫӳрет, он вӑхӑта вӑхӑчӗ ҫук. А кунта хамӑр пеккисемпе выляма та интересно. Вӗренес килет, курас килет. Ватлас килмест халех. Людмила Петрова 18 ҫул ӗнтӗ пенсире. Вӑл та килте ларма юратмасть. Кунта такама та куратпӑр, паллашатпӑр, пӗлменнисене вӗренетпӗр, ҫыхма, тӗрлеме, компьютерпала, кӗнеке вуланине обсуждать тӑватпӑр, кино курсан тӗл пулатпӑр интереслӗ ҫынсем. Халь нумай пулмасть Ҫӗрпӳре ҫӑкӑр пӗҫерекен комбинатран представитель килсе кайрӗ пирӗн патне. Мӗн-мӗн тем тӗрлӗ ассортимент кӑларнисене каласа ӑнлантарчӗ. Эпир магазинта курман япаласем те куртӑмӑр унта. Пире хӑна туса та хӑварчӗҫ. Ҫавӑн пек хастар та пултаруллӑ ватӑсем валли йӗркеленӗ ҫак центра. Ҫынсен ӗмӗрне вӑрӑмлатас, вӗсен кулленхи пурнӑҫне илемлетес тӗллевлӗ пенси фондӗнче ӗҫлекенсем. Кунта тӗрлӗ енлӗн вӑхӑта усӑллӑ ирттерме майсем ҫителӗклӗ. Компьютерпа туслашас текенсем валли ятарлӑ пӳлӗм пур. Унта специалистсем пенсионерсене тӳлевсӗрех ӑслӑ машинӑсемпе ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет пур. Центра килекенсем валли пуян библиотека пуҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех кунта тӗрлӗ вӑйӑсем выляма пулать. Кун пек центра ытти районсенче те уҫсан тем пекехчӗ, тет Вӑрнарти пенсионерсен союзӗн ертӳҫи Антонина Филимонова. Ҫакӑнта мӗн ӗҫ тума палӑртнисем, плансем тулса пыни вӑл пире малалла ӗҫре пулӑшса пырать. Питӗ кӑмӑллӑ Чӑваш Республики ҫакӑн пек центр уҫма пултарнишӗн. Каларӗҫ кунта Российӑпе пиллӗк тесе ҫав шутра пирӗн Ҫӗрпӳре те ҫак центр пур. Эпир питӗ мухтанатпӑр. Центра тӗрлӗ пухусем ирттерме те пӳлӗм уйӑрса панӑ. Унта пӗр харӑсах 40 ҫын вырнаҫма пултарать. Республикӑри пенсионерсен пӗрлешӗвӗн правлени ларӑвӗ шӑпах ҫакӑнта иртрӗ. Унта хутшӑнакансем центр уҫӑлнине ырласа йышӑнчӗҫ. Пенсионный фонд ҫуртӗнче ларни питӗ лайӑх. Вӗсем пенсионерсем кунта пуҫтарӑнма пултараҫҫӗ те тӗрлӗ направленипе ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Спорт енӗпе, компьютерный грамотность енӗпе, тӗрлӗ культурный ӗҫсем тума пултараҫҫӗ. Пирӗн тата ветерансем, вӗсем укҫасӑрах ӗҫлеме хатӗр. И кунта вӗсем пуҫтарӑнса ҫынсем вӗт пирӗн тӗрлӗрен пӗрисем спортпа аталанаҫҫӗ, тепри вӗсем юрлама пултараҫҫӗ, ташлама пултараҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе хутшӑнмалли центрта тӗрлӗ тӗлпулусем, ӑсталӑх урокӗсем ирттерме палӑртнӑ. Ку вӑл хальлӗхе сӑнавлӑ проект. Енчен те вӑл ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе кайсан малашне кун пеккисем республикӑра татах та уҫӑлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.